Bonita, ¿de qué cuento te saliste? Las palabras quedan cortas cuando quiero describirte. Cuando intento presumirte, no sé por dónde empezar. Y solo empiezo a temblar. Bonita, conocerte es mi fortuna. Sin afán de sonrojarte, de veras que me gustas. Tanto así que hasta me asusta y no te lo puedo decir. Y por eso te lo tuve que escribir. Bonita, más bonita que ninguna. Y por Dios que hasta la luna por las noches siente celos si te mira caminar.
Buenas tardes. Vamos a empezar. Sean bienvenidos a la casa. Y que la misa la ofrecemos por ti, por tus padres, por tu familia,
que comparten su alegría por haber llegado a esta etapa de tu vida, pero que también, Fabiola, es muy importante que tú a tus 15 años vayas poco a poco pensando, especialmente en ese proceso de maduración, en esa etapa de tu vida en la que necesitas crecer. Pero fíjate, el crecimiento físico es cualquiera llega. Cuídate, alimentate y llega. Falta esa otra maduración que es la interior. Esa maduración que te hace, que te va haciendo cada vez más responsable en tus asuntos. Solidaria con tus padres, con las cosas de la familia. Comprometida con tu escuela o tus estudios, con una relación con Dios cada vez más estrecha, Fabiola, ya que estás creciendo y el mundo que nos toca vivir, que te toca a ti también vivir, es un mundo hermoso pero lleno de riesgos y peligros, Fabiola, y necesitas estar muy prepárate, fíjate, prepárate. Acuérdate, Señor, de tu iglesia extendida por toda la tierra. Y con el Papa Francisco, con nuestro obispo Margarito, y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Ten misericordia de todos nosotros. Y así con María, la Virgen Madre de Dios, su esposo San José, los apóstoles y cuantos vieron en tu amistad a través de los tiempos, estamos por tu Hijo Jesucristo, compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Decimos juntos, confianza por ser hijos de Dios, digamos juntos la oración que Cristo nos enseñó. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Líbranos de todos los males, Señor, y concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la venida gloriosa de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz les dejo, mi paz les doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu iglesia y conforme a tu palabra. Concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Y la paz del Señor esté siempre con ustedes. Saludos a todos, un saludo de paz. Gracias.
Alimentado, Señor, con el don del cielo, te pedimos nos concedas, bondadoso, tu paz, para que cuando venga tu Hijo muy amado podamos recibirlo con las lámparas encendidas. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y nos acompañe siempre. Amén. Adiós, las felicidades, un aplauso para la consejera. Nos podemos ir en paz, la celebración ha terminado. Todos aquí. Thank you.
Aquí le traigo un caballo, pesa abierta de ligero. También traigo un maletín a reventar de dinero. Soy Margarito Espinosa y represento a Piedrero. Sé que tiene buen caballo, pero eso no me intimida. Le dobló la tarifa. Yo me llamo César Sánchez, de la cuadra Carolina. Solo miro dos caballos, pues los demás se rajaron. Tal vez le tuvieron miedo a mi gato americano. A mí y a mi talibán, no crea que nos ha asustado. Tráigase los billetes, mi compa César. Nada está dicho, mi amigo Margarito. ¡Puro cuarto de milla! ¡Ay! Siete puertas disponibles, puede escoger la que quiera. La que sea, mi gato viene a ganar. Yo lo espero allí en la meta. Pues no tendrá nada fácil, mi talibán no es dejado. No cuente aún los pollitos, la gallina no se ha echado. Dejémonos de palabras, ahí vienen ya los caballos. Margarito y César Sánchez se saludaron de mano. Su gato salió ligero, su talibán es un rayo. Cuando cruzaron la meta, los caballos empataron. También hay buenos caballos, caballos tapados y ya conocidos, de donde quiera llegaba. Si no los conoces, no hagas partido, porque se llevan tu lana. Mi compa Chalino y mi amigo Charras llegaron desde apostaron y también perdieron por no conocer las bestias. Del lado derecho brincaba una yegua y al otro algo y un paseaba. Y es perri la yegua y corona el caballo, era del pueblo las varas. Un traje de manta bordado en lazo y un marralito de tela. Un bichón en su mula sacó 100,000 pesos y los apostó a la yegua. Por fin se vinieron, gritaba la gente y una vista se miraba. Violenta la yegua se vino en las riendas y al coyo dejó las trampas. Thank you.
Thank you.
corazón. Domingo Corales montando caballo curaba sus propiedades. Tenía 5 establos bastante caballo, perdiéndose en sus en el alma muchas ganas de llorar, pero no lloro porque tengo mucho orgullo. Has destrozado este amor que fue tan tuyo. No vas por irte, por el más que no regreses, si es que no quieres saborear una venganza. Tú bien lo sabes que mi amor no lo mereces, hablando claro, no te tengo ya confianza. Échale bonita, ay dolor. Pero algún día de mi amor te acordarás y tú a mi lado volverás a con la esperanza de que cure yo tu herida y el sufrimiento en el alma. Ojitos verdes, ojitos negros, claro que sí, también. Bueno, unos bonitos temas que ya nos están solicitando para todos. ¡Y échale, compañito! Primero hicieron la yunta y pegaron la carreta. Fueron a traer nopal. Muy dura estaba la seca, las vacas en el corral bramaban y daban tristeza. Era Ezequiel Coronado y su hijo de 15 años. Ensillaron los caballos. Iba el muchacho montado, también cargaban pistola y 30-30 plateado. Cuando estaban chamuscando, Ezequiel le dijo a su hijo: tú ya eres un hombrecito, escucha lo que te digo. Por mi culpa nacido al pueblo, en el pueblo están mis enemigos. Y échale, compadre. Todo empezó en la cantina, era un día 7 de mayo. Tú y tu mamá me esperaban afuera con los caballos. Yo entré a cobrar un dinero por la venta de un caballo. Ramón estaba juntado con 4 de sus hermanos. ¿A qué has venido, Ezequiel? ¿Qué es lo que me estás cobrando? Yo a ti no te debo nada, ahorita te vas largando.
llorando. Se acabaron las palabras, yo maté a Ramón y a Celso. Cuando salí pa' la calle, tu madre ya había muerto. Tenía un balazo en el pene, yo lloro cuando me acuerdo. Por si algún día a mí me matan, puedes irte para Bravo. No digas quién fue tu padre, para que vivas tranquilo. Ahí viven los Cantú, ellos son mis enemigos. Corrido para toda la gente que nos acompaña, señores, por ahí solicitando también La Ley del Monte y Ojitos Negros con todo cariño para toda la gente que nos está acompañando. Bienvenidos, señores, y provechito por ahí los que tienen sus cervecitas, saludcita de la buena. Por ahí nos vamos con más musiquita para todos los presentes. Por ahí un bonito saludo para toda la gente bonita de Solís, claro que sí, y nos vamos con este bonito tema. Thank you.
Thank you.
Su señora esposa también un saludo. Yo nací sin fortuna y sin amor, desafiado al destino de frente, y si no has tenido feliz mi vida, ignorándome toda la gente, y de pronto mi suerte cambiaste, y de pronto me viene gran gente. Esa gente al sentirse dichosa, que de nada le sirve el dinero, que se muere lo mismo que el pobre, y su tumba es el mismo loquero. Ay, por distintos caminos voy siguiendo tan solo el destino, entre pobres me siento dichoso, si es amado doy mi amor en señores. Con mucho cariño a la gente de Solid, a toda la gente presente. Está presente. A la gente bonita que está por aquí. A todos ustedes los presentes, mis más grandes saludos. Ahí para los festejados. Alma, con mucho cariño, mija.
ojalá que te vaya bonito. Ojalá que se acaben tus penas, que te digan que yo ya no existo, que conozcas personas más buenas, que te den lo que no pude darte, aunque yo te haya dado de todo. Cuántas cosas quedaron prendidas hasta dentro del fondo de mi alma. Cuántas luces dejaste encendidas, yo no sé cómo voy a apagarlas. Ojalá que te vaya bonito y te olvides de mí para siempre, que se llenen de sangre tus venas y te vista la vida de suerte. Yo no sé si tu ausencia me mata, aunque tengo mi pecho de acero. Claro, sí, bueno, ahí están solicitando las 4,000 pas. Mi ranchito también, con todo cariño, señores. Nuevamente nos ponemos a la orden. Algo de las quilerías, por ahí el vato gacho también, por ahí, que están solicitando con todo cariño, a ritmo de mi mariachi. Voces de México. Ok, sí, señor. Pero sí, viviría agradecido, que en estos momentos me lleva a la muerte. Ya lo verás. Hoy te encuentras perdida, vendiendo tu vida, y yo muy contento. De la quinceañera. Y aquí estaba de parte del abuelo de la festejada. Adiós.
sentimiento. Sentimiento de dolor. Quisiera mejor morir. Yo no creía que tú me hubieras abandonado. Yo no creía que tú hecho pa un lado. Sentimiento de amor. Saludos para la casa de María, por ahí lo vi, por ahí de alguien. A ver, ahí el ayudante, muchachos. A ver cómo nos sale. Nomás póngale atención, yo creo que hasta le queda. O le quedó. Porque ahora se piensa que ya, ya. Hasta ahí. La quinceañera, ¿sabe dónde andará? Pero a ver si anda por ahí. Saludos. Fuerte el aplauso, señores. A ver que se escuche fuerte el aplauso. Échale, compadre. Salió tu galán, ese hombre que vive contigo, pero no dejes de burlar de ti, mucho menos que seamos amigos. Si supiera que ayer me decías palabritas de amor al oído. No comprendo que estás viviendo. Yo comprendo que estás resentido. Me imagino que ya se enteró de que ayer fuimos dos más que amigos. Y que el día que fuiste a la gloria, tú lo hiciste abrazada conmigo. Lo celoso lo entiendo muy bien. Eres guapa y tendrás que cuidarte. Nunca tuvo mujer como tú en el tiempo que anduvo al volante. Él será el conductor de tu vida, pero yo voy a ser su ayudante. ¡Mi señor! ¡Échale, compadre!
a olvidar. Hay amores que nunca terminan. La mujer cuando engaña al marido lo hace tonto detrás de la puerta. Y si no le demuestras confianza, él tendrá que vivir muy alerta. Lo celoso lo entiendo muy bien. Eres guapa y tendrás que cuidarte. Nunca tuvo mujer como tú. En el tiempo que anduvo al volante, él será el conductor de tu vida. Gracias, ay, muchachos. Que les muchas gracias. Un aplauso, claro que sí. Por ahí estamos para complacerlos, señores. Para
corazón y hacerla feliz. Es cuestión de quererla y le pregunto todo. No sobre mirarla, mi amor, que es la mi mamá. Pero la antigüita bonita, la antigüita. Serenatas, besos, flores y cartitas. Tengo mucho amor en mi vida, va a tirar para arriba. Pero la antigüita bonita, a la antigüita. Usted es opción, es un privilegio. Si me da el honor de quererla, voy a quererla bonita. Pero la antigüita. Thank you.
bonito se ve mi gallito cuando baila para el otro lado. A la puerta le pinto un brinquito pero enamorado. Qué bonito se ve mi gallito cuando baila para el otro lado. Con la polla se ve un brinquito pero enamorado. Se va para allá, se va para acá, a que mi gallito con cuál andará. Se va para allá, se va para acá, a que mi gallito con cuál andará. ¡Échale, compadre! Se va para allá, se va para acá, a que mi gallito no pueda andar. ¡Echa el amor! Pero ahí están solicitando sus bonitos temas. Gracias, María Chivosa de México. Avanzamos con más música para toda la gente. Eso nada más es para que vayan calentando para el baile, compadre, y para que se les quite el brío. Nosotros nos ponemos a la orden y avanzamos con más música para todos los presentes. Gracias. Muchas felicidades por ella, Fabiola. Para que esté pasando una bonita noche, bien agradable en compañía de toda la gente. Gracias, María Chivosa de México. Te quiero. Y por tus recuerdos me he quedado en celo. No llega el olvido, se quedó dormido mientras yo me muero. ¡Ay, no! ¡Saludcita, señores! ¡Copas arriba, copas abajo, copas al centro y pa' dentro! Empieza a brotar el llanto, pues que yo te quiero tanto.
Gracias. Fuerte el aplauso para el Jenis. Ok. Pero hay que saber llegar. Pasando una bonita noche bien agradable. Gracias por la invitación, Mariachi Voces de México. Hasta la pronto, por ahí se van a quedar en muy buenas manos. Gracias. Celos. A ver quién se lo va a cantar. No, pues aquí los compadres. A ver dónde está usted, compadre. Vamos. El día su piel aprecio claro, el asunto a las 10 en una esquina, era amor de mi piel, era rosa y espina y se llamaba, no sé, nunca lo supe, nunca le pregunté, nunca dispuse de su tiempo en su piel, era un mocoso y tan solo. Para el brindis, muchas gracias, vaya preparando su bebida para brindar con la quinceañera esta bonita noche, claro que sí. Y nosotros nos despedimos de esta bonita canción para todos ustedes, Mariachi Voces de México. Sí, señor. Tenía todo y lo perdí.